Первый созыв молодёжного парламента состоялся в апреле 2005 года. Тогда в него вошли 60 депутатов. Одна из них, Раиса Джамаева, говорит, что опыт работы на общественных началах многим помог трудоустроиться. Сейчас она работает в Министерстве труда. Очень тяжёлое время, как раз послевоенное время. Республика становилась на ноги, небольшими шагами, конечно. В то время было сложно представить, что мы достигнем таких успехов, что наш город будет так процветать. Все достигли больших успехов. Кто-то врач, кто-то выпустил книги. Вот только что я видела, они даже здесь раздают книги. Поздравить депутатов молодёжного парламента с юбилеем прибыло множество гостей, главный из которых — глава республики. Баккхий кхиамаш бина аьлла, вовшахтоьхна бац оха зулам. Бакъду, тхайна, тхаьш хӀокху кӀезиг йолчу хан чохь а, тхаьш вай махкана, халкъана пайденна хила гӀерташ тхаьш хьоьгуш долу къа, тӀаккха хьо ван веана, ахьа и билгалдаккхар, иза йоккха сийлалла йолуш хьоьга кхайкхар йина, иштта кхайкхина, Дала тӀаьхье беркате йойла хьуна, Дела реза хуьлда варна. Тхайн ницкъ кхочуш дагӀийта ду, Рамзан Ахматович, ледарлонаш, кхачам бацаршна тхуна къинтӀера вала. Бакъду, кхидӀа йолчу ханна тхайна чохь са мел ду, тхуна накъостий долуш, тӀаккха вайн халкъан, махкан пайдина долуш къахьега кийча ду тхо. В свою очередь, глава республики отметил, что за 10 лет членами молодёжного парламента проделана большая работа. Однако все свои усилия необходимо прилагать не ради статистики, а реальных дел. Къахьоьгуш кегий нах бу парламентехь берш дона, парламентехь общем дона, позитивный дона, дуккха дона хӀумаш ду. Делахь дона, вай 10 шо бохуш дерг йоккха зама хан юкъа дац дона. ТӀекхуьуш долу чкъор эр ду-кх цигахь дона. Ахь образование получить йича ца веа, хьан практика ца хилча дона. Ахь миччахь дона вайна оьшуш верг каро дона, балха вайна накъост веза-кх вайна дац дона. ХӀинца ахь ладогӀа волавелча, цхьа министр хуьйцур вара, или глава района хуьйцур вара, или кхечахьа зам хуьйцур вара аьлча, и каро дона. ХӀинца хала ду аьлча, цхьа а тешар вац дона. Шесть выпускников бу студенташ дона. Вай цӀахь. Цигахь уьш бац боху ду аьлча дона. ТӀаккха действительно аьлча дона. Цхьа харизматичный стаг вуй дона, цхьа шен тӀехь нах бига хуур долуш, тӀаккха и управленческий дона. Цхьа закалка ахь ца хилчи, болх ца бало дац дона. Мел чӀогӀа иштта начитанный хиларх, мел чӀогӀа иштта шера хиларх дона, иза ахь балха дӀавахийтчи дона, цунах дона, цигахь болх дӀа ца боьду цунах дац дона. ТӀаккха цундела дона, молодёжный парламент дона, тӀаккха вай Министерство по делам молодёжи, болх беш шайга молодёжный организацеш дона, церан первый вайн лаьаш дерг хӀун ду цара? Цара болх бан Ӏамадарах, нахаца болх бан Ӏамадарий, тӀаккха хӀинца большинство молодёжных парламентов функциональные обязанности ду-кх цара дона. Вай парламентца болх бар ю-кх дац кхидӀа. Шайга молодёжный политика тӀехь дона, законаш дона, шайн дона, инициативаш еш, тӀаккха поправкаш еш, хӀошара беш болу болх министерство дона, согласовать мина вот вай концепцица дона. ХӀара, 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 хӀара а беш дона. Бийр бу вай Дала мукъ лахь. Здесь же стало известно, что теперь председатель молодёжного парламента Алихан Элимбаев займёт пост заместителя министра по национальной политике, внешним связям, печати и информации. Алихан дона, дика накъост волуш дона, хӀара хӀокху вогӀучу ченахь дона, дикачу нахах дона, ходатайство деш болуш дона. Ваийтина вара, цхьаберш реза хила там бу, вуьш реза ца хила там бу, делахь дона, оха тахана Алихан дона, ша и зам хӀоттийна дона. Дала мукъ лахь дона, хӀинца аш шуьца массара дона, дага а бойла бохур дона, Даудов Мухьаммад хӀокхара дона, Муртаз-Ӏела дона, Алихан меттан председатель вотар ву аьлла дона. Молодёжный парламент юкъара дона, дукха вахас министр ву дона, Тагиев Мурад представление луш, хьовса а хьовсуш, юкъара более дона, активный беш дона, цхьацца Ӏедал белхаш шуна по профессии балха а бохуьйтур бу. Ткъа иза тӀехь дона, тахана дуьйна дӀа дона ас, Даудов Мухьаммадан дера поручение ю, хьажа а хьо дона. Более хӀокхарна гур ву, болх бинарг Алиханна гур ву, дукха вахарна гинар ву, Мурадна гинар ву, вахана дона. ТӀаккха хьажа а хьовсуш, более дона. Ши-ши по профилю дац дона. Балха а бохуьйтур бу хӀунда аьлча дона, къахьегна. Не просто так хьаиххарг, дӀаиххарг дона. Къахьо бала а болуш, тӀаккха цхьана хӀуманах эхь ца хеташ, кхера а ца кхоьруш дона, цӀена Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа къахьегнарг вайна дона, вайна и стаг вайна гихь лелавала чӀогӀа дукха везаш ву дац дона. Ас даима олу дона, со первый сан дона, должность командир хилла со дона. Со спецгруппа хилла со дона. Юха кхин расширяться дечу хенахь дона. 100 стаг, 10 стаг вовшахтоха проблема яцара, царна хьалха ваккха стаг дона, дӀахӀотто цул йоккха проблема цхьа а яцара аса. ХӀунда аьлча и хьалха а ваьлла, руководить дан хаьаш дона, шен тӀедиллина долуш долу декхар дона, более тактично дона, беспроблемно дона, без шума дона, и чекхдоккхуш, шен тӀаьхьа накъост ларбеш, тӀаккха массо а агӀор дона, более дона, гибкий волуш накъост каро, тӀаккха психолог волуш хала хуьлу дац дона. Цундела дона, вайн тахана, в общем, хьалаьцча, 32 тысячи стаг ву вай пенсионный возраст йолуш. Республика. Вай безработица йоккха ю боху дона, нах дона, цхьацца меттигашкахь дона, пенси ца боьлхуш дона, шайн заслуженный пенсионер ма ву дац, дӀа ца боьлхуш, молодёжь белхан меттигаш ца лоху, хӀора шара вай 6 тысяч выпускник хилчи, вай дона, хӀоккхул дона, пенсионерш хилча дона, пенсионершна дона, уьш ца хилча вай йиш яц, вай къана вай, вай баккхий нах. И вай дона, дахаран некъ бу-кх и дона, бесплатно институт юкъа дац, энциклопедия юкъа дац дона, бесплатно дона. ХӀунда аьлча царна тӀе а вахана, цуьнга дуккха хӀума пайда бу, хьекъал ду, кхетам бу, делахь дона, вай санна регионехь тахана тӀекхуьуш волчу Ӏоран дона, вай меттиг яла еза дац дона. Мы не говорим о врачей, там, да, профессорш, хьехархой ца боху вай, уьш боцуш, тӀаккха дона, нах бу-кх вай дац дона. Цундела дона, вай хьовса а хьовсуш дона, иштта дона, более дона, молодёжь дона, дуккха дона, белхан меттигаш хир ю. Иштта дона, по этому вопросу дона, по безработице дона, ближайший день дона, тхан дона, совещание хир ю, тӀаккха оха молодёжный парламент ян долуш, кхайкхор бу дац цига дац дона. Шайн дона, да, предложение шаьш эр ду дац дона. Цундела дона, вай мелла Дала мукъ лахь дона. Вай дахар хазалуш, далуш ду. Вай хьал дика хир ду, вай дона, зама дона, диканиг ю, тоьлла зама ю, тоьлла заман юкъахь вайн Дала аьтту белла, аьтту бина хӀокху заманахь дона, вай халкъ дона къахьега дона. Вай ирсе нах ду шуна дац, валлахӀи дона. Шен къоман дуьхьа, Делан дуьхьа къахьега йиш йолуш волу стаг, шегара пайда балийта йиш йолуш волу стаг, цунна ирс долуш цхьа а ма вац стаг. Дала ирс ма хьегадойла вай дона, Дала аьтту бойла массеран. В молодёжном парламенте Муртуз-Али Дагаев работает с 2013 года. Сначала депутатом, а потом и заместителем председателя. В новую должность он вступил с большими задачами, которые намерен реализовать в ближайшее время. План работы кийчъеш полностью. А с мая месяца уже новый созыв, шестой созыв будет работать активно, лучше, так скажем, предыдущего созыва. И будем работать ради нашего народа и ради нашей молодёжи. Всем депутатам, а это 45 человек, из регионального общественного фонда были выделены премии по 100 тысяч рублей. 14 отличившихся парламентариев получили государственные награды от главы республики. Награждается медалью «За заслуги перед Чеченской Республикой» Алимбаев Алихан Саидмагомедович. Впрочем, сам Рамзан Кадыров тоже не остался без внимания. Общим решением пятого созыва ему вручили диплом о назначении почётным председателем молодёжного парламента Чечни. За выдающийся вклад в дело создания и развития молодёжного парламентаризма Чеченской Республики и в связи с десятилетием молодёжного парламента Чеченской Республики награждается дипломом глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. Работу депутатов молодёжного парламента отметил и спикер Заксобрания Дукуваха Абдурахманов. Он поблагодарил их за то, что они, не жалея сил и времени, на общественных началах трудились во благо республики и народа в целом. Ша махкаца бала бу аьлла лелаш волу стаг, ша Ахьмад-Хьаьжин некъа тӀехь хилар, халкъан некъа тӀехь хилар ду иза. Ас вай чохь кхуьур болу къонахашка боху и кхайкхам, йижарий, вай нийса дуьне тӀехь некъ ца лелабо, вай белхалой дукхахберш. Царна хазахийта некъ тахана Рамзан санна дӀалелийча вай сийлахь хир дара. Шен са дӀалур дара аьлла хета суна. И эсшка дийр ду аьлла хета суна Рамзан-Хьаьжин. Халкъана вехаш стаг ву иза. Депутатам молодёжного парламента Рамзан Кадыров также напомнил, что статус общественной организации не предполагает размеренную работу без инициатив и реальных действий. Напротив, молодые люди должны с энтузиазмом участвовать во всех общественно-политических событиях, вносить предложения, изменения и даже законопроекты на рассмотрение своим старшим коллегам в парламент Чеченской Республики. Ахмед Джабраилов, Тамерлан Арсанукаев при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.